bless you, we honor you, we glorify you, O God. Ginoo, daghan kay salamat sa victory karon nga adlaw, Father God. Daghan kay salamat, O God, for reminding us once again, O God, sa kinabuhi sa matag-usa nga mga righteous, O God. Even Lord, daghan kay salamat, O God, for the life of Jesus, O God, na mga good Lord, ang imuhang ginapa-remind sa among pagkinabuhi adlaw-adlaw, Lord, that we will walk selfless, O God. We will walk in righteousness, Father God. Lord, pasayloami kung daghan panahon na naulawan ka sa among mga kinabuhi. Naulawan ka sa among mga hunahuna, sa among mga pulong, mga buhat o mga pagbati, O God. And Lord, we pray, O God, na Lord, this is not just the end, dili pa the end, Lord, but this is, Lord, our new beginning, O God, to walk righteously, Father God, para ikaw mapataas sa mga kinabuhi. Makita pa lang ni sa mga tao nga naa sa gawas, O God. Makita pa lang ni ikaw ang makita sa mga, O God. Lord, daghan kay salamat, O God, na even, Lord, especially sa mga private life, Ginoo, ikaw ang righteous, O God. Ikaw mapataas sa mga kinabuhi, O God. Lord, daghan kay salamat sa kinabuhi ni Pastor Amay, O God. Salamat, O God, sa iyang dedication. Salamat sa iyang passion, O God. Lord, I know this is not an easy calling sa iya. This is not an easy response, O God. But thank you sa iyang life, O God, for we believe, Lord, greater, Lord, na provision, greater na strength imong ihatag sa iya. Double, Lord, of wisdom and anointing, O God. Lord, double portion of knowledge and understanding. O labaw sa tanan, Father God, ang iyang kinabuhi, Father God, ikaw ang iyang priority. Secondary na lang ang uban, O God. Lord, daghan kay salamat, even paman sa kinabuhi ni Pastor René, Father God. Kaya iyang i-support si Pastor Amay, O God. Salamat, O God, kay sa ila pa lang ang magtiayon, Father God. They are the father and mother, Father God, sa daghan, lahi-lahi na kinaiya, lahi-lahi na batasan, lahi-lahi na prinsipyo. Lord, they can't handle anyone and everyone, but because of your grace, because of your love, because of your passion, nagihatag nimo sa ilang kasing-kasing, O God, they embrace it all, O God. Salamat sa ilang kinabuhi. Even pa man kang Pastor Wayne o kang Pastor Abed, Ginoo. Salamat, O God, sa ilang kinabuhi. Salamat, O God, na sila ang pinaka-first na amahan o ginahan. Diri, O God, sa GIL Valencia. Continue to bless them. Continue to cover them. And continue to use them sa daghan pang mga kalag na nanginhanglang kaluwasan sama ka na mo, O God. Lord, daghan kay salamat, O God, sa tanan tribe leaders, sa mga leaders, sa tanan mga ginikanan, sa tanan, Lord God, na naaani nagpasilong sa GIL family. In Jesus' name, indeed you are faithful. Indeed you are great, O God. O salamat, O God, no one day, tanan GIL family, dili lang mitaman sa manglingkod, kung dili kami tanan, mangliho o mamuhat sa imong buluhaton, O God. As we walk righteously into your eyes and into the eyes of other people, O God. Daghang salamat, O Diyos, pakabaluti mi sa imong balaan o kamili nga dugo, O God. We will enjoy life through all the week, O God. Bit-bit na mo ang imong pagkamaayo, ang imong pagkabuhutan, ang imong pagkagamanan, ang imong pagkamahan, ang imong pagkamapailusan sa among kinabuhi. We give you back all the glory, honor, praises, and thanksgiving.